Ngatigadzirire, masikati anouya. Ngatigadzirire, Jesu anouya. Ngatigadzirire, Jesu anouya. Ngatigadzirire, vamwe vachaenda, vamwe vachasara, vamwe vachaenda, tshikhathi hezwi Mudzimu wanga zwe vha tenda uri ri ḓe ri kuvhangane hafha Mudzimu. Mudzimu wanga ri khou livhuwa Jesu wanga uri vhone ndi vhone vho no ri konisa zwoṱhe. Ndi khou humbela Mudzimu wanga uri kha vha fhaṱutshedze tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha khou itiwa. Mudzimu wanga vha fhaṱutshedze dzinyimbo, vha fhaṱutshedze dzinḓivhadzo. Mudzimu wanga vha songo tenda u tshi bva na muthihi a songo fhaṱutshedzea. Mudzimu wanga vha fhaṱutshedze tshiṅwe na tshiṅwe tsho teaho. Vha fhaṱutshedze nga dzina ḽa Yesu Kristo sa vha sa amen. Haleluya! Haleluya! Vhathu vhoṱhe vha lumeliswa nga madekwana avhuḓi nga dzina ḽa Murena washu Yesu Kristo. Ri a livhuwa u tendelwa futhi hafhu nga tshilidzi tsha Mudzimu u ḓiwana ri dovha ra kuvhangana nga u tou rali. Haleluya! Nḓivhadzo dza mushumo wa Mudzimu dzo ima nga heino nḓila. Kha vhayeni vhaḽa vho ḓaho vho swikaho vha sa ḓivhi zwa uri nnḓu dza awela dzi gai, Kha tshanḓa tsha monde hu na nnḓu ya vhanna henefha tsini na dennde i na thanga ḽa maḓi nga nnḓa. Ehe, vhafumakadzi vho ya nga hangei seli vha ḓo wana dzi tharu, ndi dzavho dzoṱhe. Haleluya! Kha ri bvese u bvela phanḓa ivangeli. Ehe, ri tshi bvesa u bvela phanḓa ivangeli, ra bvesa na murangaphanḓa wayo Vho Reverend Sinyathi na vha muṱa wavho. Ra bvesa na Board of Trustees ḽine ḽa vha vhuthu ḽine ḽa tshimbidzana na murangaphanḓa u tshimbidza ivangeli vho mutika nga zwifhinga zwoṱhe na vhafunzi vhoṱhe na vhatshumaeli na phutheo ine ya vha nga hafha murahu mmbi ya vhaimbi ri vhe thabelo nga zwifhinga zwoṱhe uri mudzimu kha fhaṱutshedze haleluya rabelisa na vhafunzi vhatsho vha venḓa vho mpfuni hai vha rabelisa na vha muṱa wavho ha ri vha fune u ḓo vhona mudzimu u ḓo tenda zwihulwane nga maanḓa Rabedza tshanḓa tshavho vho kutama. Ee, havha kana vho konḓelela zwihulwane ndi uri ri vha ri navho u bva tshe mushumo wa thoma heino zwino ndi vhege ya vhuṋa ri navho haleluya ee ri tshi amba nga murangaphanḓa washu mingameli ndi muthu a sa dzuli fhasi fhedzi nga dzithabelo dzavho uri murangaphanḓa washu kha ise mafhungo a maḓifha kha mashango oṱhe hezwino vhege yo fhelaho vha vha kha ḽa cape town haino vhege vha dzhiwa kha ḽa johannesburg kha couples meeting zwa zwino i kati so yo shoma ehe kha ri vhe thabelo zwifhinga zwoṱhe murangaphanḓa uri hai miṱa kha i fhaṱiwe ee na ri khou ṱahela mara hai na riṋe ngo tshifhinga ri ḓo zwi wana ehe Ndi a livhuwa. Mvuselelo! Ah, mvuselelo i khou ya magumoni ha mashamba. Heyi nṋe service ine ra vha khayo ndi ya ḓuvha ḽa mvuselelo guma na mugivhela. Iṅwe tshumelo ḓo vha nayo matshelo. Vha ḓivha ah, ri khou onesana zwine zwa vha ḓo vha zwa vhuṱungu. Vhathu vha mashamba tshilidzi tsha evangeli tsho wela fhano ha mashamba. A ri khou ri ndi mvula, ri khou ri yo ṋa nga zwifhango. Ah, muthu a songo ṋukala nga mvula thi tsha ḓivha. O ḓo vha a songo funa mara mudzimu kha ḓi ita nga tshilidzi ya ḓivha na tshumelo yavhuḓi nga ndo madekwana a kha vha ri heino tshumelo ya zwino ndi yanga ndi ya bva ndo doba tshiṅwe tshithu haleluya o ḓo wana mudzimu ḓo vha fhaṱutshedza zwihulwane ehe dzimvusele dzi khou ya phanḓa kha vhege i ḓaho nga ḽavhuṱanu na mugivhela soda ḓo vha ri upfi gai hamanavhela kha ḽa western uri hu na hamanavhela kha ḽa tshivhasa vhathu songo xelelana ya nga hafha hai ndi ya western ee ri khou ya magumoni a shango ḽa western hangei ri ḓo vha ri hone u bva nga ḽavhuṱanu ḽa mugivhela na sondaha ri khou ḓifhelwa zwihulwane vha tshi khou tshimbila ri kha vha ri kwame vha nṋe ndi khou ṱoḓa u ya hangei ha manavhela hone ndi a ḓi khou pfa a tho ngo nda fura a ri ḓo tshimbila navho a vha songo vhila zwo ri ḓo tshimbila nga mini kha soko ri hafha nṋe ndi khou ṋamela nda ṱuwa vha uri musalwa nṋe nṋe khou ṋamela nda ṱuwa vha ḓo vhona mudzimu ḓo ita nḓila uri vhone vha kone u swikelela ndi tshi bva manavhela ndi khou ya tsanini ee kha vhege i tevhelaho ya hone na dzi 10 11 12 nahone ndi ḽa vhuṱanu mugivhela na sondaha a hono ṅwaha ho itea zwimanga mani a ho itea ho itea hupfi mini ndi a vheri mini yo ita history yo ṱoḓa ipfi ḽa tshivenḓa ḽa vhuḓi ee a ḓivha zwa kale ha mashamba ṅwedzi woṱhe ha a ri ḓa ri ḓivhi but tshone tshi re hone ehe kha ri kondele phanḓa ndi kona uri nṋe dzema nga heyi nḓila hu na mishumo ine vhathu vha no khou iteliwa vha ḓivha hezwi tshumelo i tshi bva vhone mudzimu vha ita tshiṅwe tshithu vha songo ṱuwa natsho vho fhumula vha ḓo wana vhaṱhanga vho ima fhaḽa muṋangoni na nga hafhaḽani vha soko uri arali hu na zwine mudzimu vha itela kha fhire vha tshi ṅwalisa vhone vha songo ṱuwa vha songo amba ni kha vha ambe zwone mudzimu ngo itela tshikene a ri fhola malwadze ane vha ambe vha vha ṅwale fhasi a ri khou ṱoḓa madzina avho hai vha amba zwe mudzimu a vha itela uri havhaḽa vhafunzi vho dzula fhaḽa fhasi vha kone u vha rabelisa. Uri Sathane songo dovha vha dzhavhulela tshe Mudzimu a vha ṋea tshone. Haleluya. Ee, mvelelo dzavho riṋe khedzi. Ina vhathu vha 17 vhe vha wana discharge vho fhola malwadzeni. Ee, ndi nga amba BP ya fhola na muthihi we a ri nṋe ndo fhola vhulwadze ha BP. Vhone vha khou sala navho ngori vha khou tou funa vho thiri. Ehe, ra vha na vhathu vhaṋa kha vhene vha 17, 4 vho fhola stroke. Vho ṋea vhuṱanzi vha ri nṋe Mudzimu o ri fhodza. Haleluya. Muthihi o fhiwa mutshini wa u runga. Vhavhili vho vhona ḽiṱaḓulu. Ee, muthihi o fa ipfi ḽa Murena. Ee, vho phuromisa u phasa tshikoloni ndi vhavhili. O fhulufhedziswaho uri pfumo ndi muthihi. O vuseledzeaho ndi vhanna. Ee, vhe thabelo dzavho dza fhindulwa vho no vha vhaṱanu. O ṋewaho nḓivho ndi muthihi. Ee, vho fhiwa mulalo ndi muthihi. Wa tandulula thaidzo dzavho thaidzo dze dza tandululwa dzawe ndi vhavhili. Ehe, vho fhaṱutshedzwaho 59. Ee, vho vhoṋewaho maanḓa ndi vhararu. Vho fhiwa vhukhethwa ndi muthihi. Vho hangwelwaho zwivhi 8. Haleluya. Ndi livhuwa Mudzimu nga zwezwo. Nga vhane vho dzhenaho muthu muthihi fhedzi ṱaḓulu ḽi a imba nga milenzhe uri na muthihi o no khou vhuya hayani o no fara nḓila o no rembuluwa o no vhona nḓila yo ya hayani humuwa nga heyi nḓila. A vhone vha kha ḓi ya ngeini kha vha ḓo lavhelesa uri a vhaṅwe vho no khou hangwelwa nṋe ndo salela mini. Haleluya. Hedzi pfunzo dzane dza ivangeli rine ri na vhutshivha nadzo ani futhi a dzi rengi futhi a ri dzi rengisi. Vho ḓa musi vho ṱo renga USB vha ri USB ya hone ita vhugai vha vha dampela zwithu zwa hone vha ri khezwi a vha ita vho vhona hayani. Vha nyaga zwa mahala online i hone u ḓo vha fha tivhani hafhaḽa hafhaḽa ḓafulani vha media team vha hone hafha ṱafulani vha ḓo sumbedza uri vha dzhena hafha na hafha vha kona u wana tshumelo dza vhorine dzoṱhe. Haleluya. Ehe. Iṅwe nḓivhadzo ndi heyi. Matshelo ndi ḓuvha ḽa Sondaha. Ri na early birds nga matsheloni. Ri na early birds nga matsheloni. Ivangeli ri a ḓifhelwa. Ro ri henefha vhukati ha vhege ri khou tshimbila nda pfa muṅwe mufumakadzi a tshi ri hei ndo pfa dzi khou amba dzivese dzi khou amba nga Shishona nda fhaṱutshedzea nga maanḓa. A ri kereki naye ngori o pfa a henefho he a vha a hone mara o wana ndamulelo. Early birds matshelo 7 o'clock thoma Sunday school ya vhaswa. 7:30 ha thoma ya vhahulwane na vhaṱuku na vhaswa vho ṱangana fhethu huthihi. Kha ivangeli ri a vhudza mbudziso ngori khou ḓo funzana nga lwendo lwo humela gai hayani. Vha wana tshifhinga tsha uri afha ndi sa koni u fhira zwavhuḓi ndi nga itisa hani nṋe kha ngori zwivhi ndi tshithuḓe ndi fanela uri ndi hangwe zwo itisa hani. Vhadededzi vha ivangeli vha ḓo vha funḓedza ndi funziwa hone henefho. U bva henefho matshelo tshumelo ine tevhela 8:45 ndi tshumelo henefho tenda nga amen aleluya a ri tshena mbudziso ndi tenda ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi amba na riṋe. Kha ri vhuye roṱhe matshelo hu na tshumelo ine ya vha hone. Ḓuvha ḽa matshelo ndi ḓuvha ḽa Sondaha ri kuvhangana roṱhe ndi ḓuvha ḽa Mudzimu a si ḽashu. Haleluya. Ri ḓo vha na mushumo wavhuḓi mani. Ehe nga ano madekwana a ri nga vhi na vhuṱanzi. A ri nga vhi na vhuṱanzi. Hu na muṅwe o xedzaho Vicks i kha ḓivha ntswa. Arali o ḓa zwori o wisa khamphani ya Vicks i kha ḓivha ntswa a ḓe a mbone service i tshi bva ndi ḓo mu ṋea Vicks yawe. Kha vangeli riṋe a ri ḓo bva tshithu ra isa kha vhafunzi na vhadikoni a ri tswi. No vha sa rannda yavho a ri nga i dzhia si yashu ndi yavho ndi ḓo vha vhulungela yone. Haleluya. Zwa zwino ndi khou dzula fhasi ndo sia mushumo wa Mudzimu muyani. Hu na dziṅwe nḓivho dzo salelaho murahu ḓo ḓivhadza nga tshifhinga tsho fanelaho. Amen. Chimbira. Urengera mini, rembuluwa. Tin'hweti ti fambile hi ku longoloka masiku ya hundzile ya hundzile yo Yesu wa vuya malembe ya hundzile hi madzanadzana tin'hweti ti fambile hi ku longoloka masiku ya hundzile ya hundzile yo Yesu wa vuya yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya vonani ku vula hosi ndzi ta rhuma ndlala yi nga ri ndlala ya vuswa kumbe torha ra mati ku nga ri torha hosi vonani ku vula hosi ndzi ta rhuma ndlala ku nga ri ndlala ya vuswa kumbe torha ra mati ku nga ri torha hosi yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya tintshava ti tsekatseka maribye ya pandzeka masirha ya pfuleka loko Yesu a vuya tintshava ti tsekatseka maribye ya pandzeka masirha ya pfuleka yo Yesu wa vuya yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya yo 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 ku ta riliwa yo yo ku balekiwa yo yo maxangu loko Yesu a vuya. Kha ri bonye maṱo ri rabele. Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakopo ri a livhuwa. Ro ni vhona Mudzimu wanga nga tsheo ni mushumo wa thoma. Jesu wanga ro ni vhona u bva matsheloni u vhuye swika nga tshino tshifhinga. Ro lindela u ni vhona futhi Mudzimu wanga ni tshi amba na riṋe. Jesu wanga ambani na mbilu ya muṅwe na muṅwe. Jesu wanga a farisani tonde na vha sa pfi vha iteni uri vha pfe. Mudzimu wanga tsho vha tshetshila tshifhinga tsha u fhedzisela ni tshi ima vhukati ha gogo na ri ane a vha na nḓala na ḓora kha ḓe anwe na nga ano madekwana Mudzimu wanga vha nga nwa vha si tsha farwa nga ḓora. Imani Mudzimu wanga na ane a ḓo ḓa hafhanoni phanḓa a songo amba zwawe. Mudzimu wanga ri khou humbela uri ani a ri ṋee zwa ṱaḓulu, ngauri zwa ṱaḓulu Mudzimu wanga ndi zwone zwo ra kuvhanganela zwone. Mutondeni Mudzimu wanga ni mudzumbe, ri pfeni ni tshi amba na riṋe, ni fariseni tonde nga tshilidzi tshaṋu Jesu nga hu sa fheliho. Haleluya, haleluya. Ri a livhuwa ngano madekwana. Tshino tshifhinga ndi tshifhinga tsha ipfi ḽa Mudzimu. Kha ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu, Mateo chapter 17 from verse 1 to 5. Matthew 17 verse 1. Matthew 17 verse 1. Maḓuvha maṱanu na ḽithihi o fhela Yesu a dzhia Petro na Yakobo na Yohane murathu wawe a ṱuwa navho a ya thavhani ndapfu vhe vhoṱhe. A shanduka vha tshi zwi vhona, tshifhaṱuwo tshawe tsha penya sa ḓuvha, nguvho dzawe dza tshena sa tshedza. Huno vha vhona Mushe na Elia vha tshi amba nae. Petro a dzhena mafhungo a amba na Yesu a ri, Ri fhano ndi havhuḓi. Arali u tshi funa ndi nga fhaṱa thumba tharu fhano, iṅwe ya vha yau, iṅwe ya vha ya Mushe, iṅwe ya vha ya Elia. A tsha ḓi amba ha ḓa gole ḽi penyaho ḽa vha tsireledza. Huno ipfi ḽa bva kha gole ḽa amba ḽa ri, Hoyu ndi murwa wanga ane nda mu funa, ane nda mu takalela, ni mu thetshelese. Amen. Matthew chapter 1 verse 21. Matthew 1 verse 21. U ḓo beba murwa ane wa ḓo mira dzina ḽa Yesu, ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Matthew 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Iḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, nṋe ndi ḓo ni awedza. Haleluya. Ri a livhuwa ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa khou amba nga ha Yesu. Ri khou livhuwa mvuselelo ngafha ye Mudzimu a ri tonda ngayo. Vhege ya u fhedzisela, vhege ya vhuṋa, i nga ngoho i tou vha ḓivhazwakale kha ḽa mashamba. Fhedziha zwi khou itiswa ngauri tshifhinga tsho fhela, Jesu u khou vhuya. Haleluya! Ri khou vhona hafha Yesu a na Petro na Yakobo na Yohane, Mudzimu a tshi khou yo vha dzumbululela zwine Yesu a vha zwone. Haleluya! Zwo vha zwo fanela zwa uri havha vhafunziwa vha Mudzimu vha mu vhone, vha mu pfesese. Vha mu ḓivhe. Haleluya. U itela uri vha si mu fanyise na muṅwe. Ngauri ho vha na Mushe, ho vha na vho Elia, ho vha na vhaporofita vhanzhi. Fhedzi Mudzimu hafha u khou ṱoḓa u sumbedza muḓodzwa wawe uri a vhe ene ane a tshumedziwa. Ndi ngazwo ho ṱoḓa u vha na khakhathi musi Paulo a tshi khou tshumedza ivangeli kha vhannḓa. Hangeini vhafunziwa vha sala vha tshi ri hai vho fanela u rubiswa ngauri vha vha kha ḓi vha vho fara pfunzo ya kale. Zwino zwa fanela uri hoyu Jesu hoyu a pfesesiwe a ḓivhiwe zwauri a si wa Vhajuda fhedzi ndi wa vhathu vhoṱhe. Vha tshi khou vhona zwi tshi rali hu tshi ṱhavhiwa dzikholomo ndi ngauri mbeu ya hone yo rothela na kha riṋe. Haleluya. Zwino hu khou vhonala hafho hu tshi gonyiwa nṱha thavha, Mudzimu a ḓivhonadza, hu pfi vha shanduka vha zwi vhona tshifhaṱuwo tshawe tsha penya sa ḓuvha, nguvho dzawe dza tshena sa tshedza. Ndi uri tshiṅwe na tshiṅwe tsha shanduka. Vha ḓuvha ndo dzula fhaḽa ndi khou sedza hoyu muḓi, uri hoyu muḓi arali vhaṋe vhawo vha zwi pfesesa, ho muḓi wo no shanduka. Mbulungelo ya Mudzimu yo no dzula. Vha na mashudu vhathu vha hono muḓi, ngauri mbulungelo ya Mudzimu yo no dzula. Vha ḓivha uri na mbulungelo ya Mudzimu hu ya ḓifha, hune Mudzimu a vha hone hu ya ḓifha. Hoyu Petro a tshi ri ngavhe ri sa ṱuwi u fhaṱe thumba ya Mushe na ya Eli, iṅwe i vhe yau Jesu, o vho zwi pfa zwa uri ho no vha na tshiṅwe tshithu hafha, ho no vha na u shanduka, environment a i tsha fana. Haleluya. Vha tshi vho thetshela ḽiṱaḓulu, tshi vho thetshedzwa zwa ṱaḓulu uri zwi ḓa zwo tou itisa hani. Vha ḓivha i nga ngoho wa zwi thetshela u nga si tsha funa u dzula kha heḽi shango. Vhamba muthu o mu wanaho Jesu zwa vhukuma vha nga si ḽi fune heḽi shango. U tshi ḽi funa ndi ngauri khamusi o dzula hafu, mara a dzula a fhelela a vhusa a heḽi shango tshiṅwe na tshiṅwe ya tshi nyadza. Ri a zwi pfesesa zwa uri hu na muṅwe muḓi mani na zwiṅwe zwi no fhira hezwi. Ri fhano ndi yavhuḓi. Haleluya. Uri Petro ri fhano ndi yavhuḓi. Hu pfi o to a dzhena mafhungo. Mudzimu a kha ḓi vha bizi. Ari arali u tshi funa ndi nga fhaṱa thumba tharu. Ene uri ndi nga fhaṱa thumba tharu. Haleluya. Ngauri o vhona zwi ṱulutshelwa. Mara Mudzimu a zwi vhona zwa uri u fanela u phaula hoyu Jesu uri a vhonale, zwa uri Mushe a si ene. Mushe tshawe ho vha u bvisa vhana vha Mudzimu Egipita zwa fhelelani ngei, na malamba o ḓo a wana. Elia si ene, o ṱuwa nga goloi ya mulilo, zwawe u ḓo wana phanḓa. Mara hu na hoyu ane a pfi Jesu, ndi ene ane a pfi a pfiwe kha zwoṱhe. Haleluya. Ri hafha vhana vha Mudzimu, songo thetshelesa mufunzi, a ri pfe Jesu. Muthu ane a fanela u pfiwa ndi hoyu munna ano pfi Jesu. Munna ane a fanela u ambiwa ndi hoyu munna ano pfi Jesu. Ndi ene ane ra vha na mafhungo naye. A ngo pfi u tshi pfi vhudzai Jesu, Jesu khonani yau. Hu na zwine vha nga vhudza vhathu, vhathu vha si vhe na thuso ya vhutshilo havho. Mara hoyu munna no pfi Jesu vha nga mu vhudza nga ano madekwana, vha ḓi ṋea tshifhinga zwa uri ndi khou ṱoḓa u mu pfa mani. Vha ḓivha u mu pfe na vhutshiloni hau, zwa uri a thi khou tshilela nṋe muṋe, ndi khou tshilela hoyu munna hoyu. Wa zwi pfesesa u nga si ye zwivhini. Zwivhini ri khou ya ngori ri khou kereka, ri kerekeni, ri kerekeni zwivhi ri ḓo ḽa. Nga Sondaha ra vha vhakhethwa. Mara hoyu Jesu a dzula mbiluni, vha nga si tshi kwame tshivhi. Vha ḓo tshi ofha, vha ḓo tshi sanda. No tshi nengwa vha ḓo tshi nengwa. Uri a thi tshi funi. Thina mukovhe natsho. Mara vha pfa vha na dzangalelo natsho. Ho munango dzula. Ho dzula kereke. Kereke ri nga i ḓivhe ya evangeli, ra ḓivha na milayo yayo, ra ḓivha tshiṅwe na tshiṅwe, mara ra sala. Amen. Amen. Ri khou fanela u ḓivha uyu munna uyu. Ri khou fanela u phula ri swike khaye, ngauri u pfhi ndi ene ane a fanela u pfhiwa, a huna muṅwe. Pfhi ndi ene mufunwa wanga, my beloved son, in whom I am pleased. Mosisi o bvisa vhana vha Mudzimu ndi zwone, mara hango hango ambiwa upfhi ndi ene mufunwa murwa wanga. Elia hango ambiwa, Noaxe hango ambiwa, mara hoyu pfhi ndi ene murwa wanga mufunwa, ndi ene ane a fanela u pfhiwa. Nyimele tshi vhavha u fanela u pfhiwa, zwi tshi ḓifha u fanela u pfhiwa, ende a dzula nga ngomu vha ḓo mu pfa zwauri u hone. Holu lwendo, haleluya. Kha vha vhale verse 5. Verse 5. A tsha ḓi amba ha ḓa gole ḽi penyaho ḽa vha tsireledza. Huno ipfi ḽa bva kha gole ḽa amba ḽa ri, Hoyu ndi murwa wanga ane nda mu funa, ane nda mu takalela, ni mu thetshelese. Ane a takalelwa nga Mudzimu, ane a funwa nga Mudzimu, ni mu thetshelese kha zwoṱhe, ni mu thetshelese. Na vheini vha ita zwivhi ṋamusi nga ano madekwana na mushumo wa u mu thetshelesa. Ane u tshi ambiwa pfi u ḓo beba murwa ane wa ḓo mu ira dzina ḽa Yesu, ngauri ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. A huna muṅwe, ndi ene we a ri fela thandani ya tshifhambano, ndi ene we a bebelwa riṋe, ndi ene we a tshilela riṋe, ndi ene we a tambulelwa riṋe. Ra fhira hafha zwavhuḓi, ḓo zwi pfesesa zwauri ndi ene we vha murwa vha mu tambudza vha tshi khou itela nṋe na vhone. O zwi hwala, o zwi zwo vha zwo zwo vha zwivhi zwivhi zwa o hwala danda a tshi khou gonya nga mulandu wanga na vhone, mulandu ya lushaka ye vha tshinya tsha kale na kale vha tshi phasa ngo sa ḓivha, mara vhone vha itelwa tshilidzi tsha uri vha mu ḓivhe. Songo mu kanganyisa na kereke. Hoyu Yesu ndi ene ane a ḓo tshidza vhathu vhawe zwivhini zwavho. Nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha, o Mudzimu wanga, ndo ri ndi tshi swika Mpumalanga, a swika hoyu munna, muṅwe mukegulu o kambiwa, vha ḓivha a tshumela ene muṋe. Ola mukegulu o dzula tshumeloni o kambiwa, mathina hoyu munna o no pfi Jesu u khou shuma mbiluni yawe, u khou shuma mbiluni yawe. Mukegulu vho tou vhuya vhege i tevhelaho uri halwa ho fhufha, riṋe ro pfa mukegulu a no khou ita phosho, mathina hai ho munna o tevhelela na enevho, tevhelela zwidakwa, o tevhelela dziphonge, o tevhelela mavhava, vhoṱhe o vha tevhelela zwi si si na ndavha zwa uri wo itani, zwa uri u bva ngafhi. Ro vha ri songo fanela mani. Paulo vho balelwa mu pfesesa ngauri o vha a tshi vhulaya vhatendi, mara ene a mu pfesesa ngauri ene o vha o tou ṱangana naye. Vha ḓivha u ṱangana na Jesu ndi tshiṅwe tshithu. Ndi ngazwo vhazalwane ra fhira hafha kha hoyu munna, lwendo lu ḓo ri balela, mara ra swika khaye muṅwe na muṅwe a ḓo zwi pfesesa. Muṅwe na muṅwe a tshi gwadama hafha u ḓo ri Yesu wanga, ngauri ndi wavho kha vhone, ndi wanga kha nṋe. Hai, a si mafhungo a gurupu, mafhungo a muthu muṅwe na muṅwe. Nani a khou humbela khangwelo ya zwivhi a tshi ḓa afho u ḓo ḓi pfesesa ngauri zwivhi ndi zwanga, a si zwa mme anga, a si zwa mufumakadzi. Songo phoinda mufumakadzi, songo phoinda munna, ḓi phoinde iwe muṋe, u ḓi pfesese, u mu vhudze Jesu. Ndi vho zwi pfa masiari afha zwauri u pfhi nangwe arali u khou balelwa u tende zwauri Yesu wanga u khou baleliwa, mara zwino ndo no vha mushumi nḓuni yawe, mushumi a no khou baleliwa. Mafhungo a si u vha mufunzi, mufunzi wa ṅwana mungafha. Mafhungo ndi lwendo, mafhungo ndi hune ra khou ya hone. Arali nga ḓo vhidzwa upfhi mufunzi zwa ndzhena ṱhohoni, lwendo lu ya bala. Mafhungo a si a position, mafhungo ndi a lwendo. Vha ḓivha Paulo zwi pfesesa, pfhi vhazalwane vha zama u mu khuthadza zwauri u songo ya Roma mani, mara ene o vha khou pfesesa zwauri holu lwendo lu khou fhelela lufuni. There is no other way. Na vhazalwane upfhi vhaṅwe vha lila vha mu kuvhatedza, mara Paulo vha tshi vho zwi pfesesa zwauri lwendo lwanga a lu nga fheleli afha shangoni, nahone lwa khou ya hone, nahone nda khou yo guma hone, ngauri na mutshidzi wanga u guma hanefho, na nṋe ndi ḓo guma hanefho. A huna iṅwe nḓila. Dzi a ṱuwa na maanḓa muṱhannga tshiluṅwa nga ṋowa i si mu ite tshithu, mara vhanna vha balelwa u vhona maanḓa a Mudzimu hanefho. Lwendo lu guma hanengei. Matthew chapter 11 verse 28. Matthew 11 verse 28. Iḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, nṋe ndi ḓo ni awedza. Iḓani ha nṋe noṱhe, dzanini kimi, nina nonke enikhatheleyo. Uyabona heyi mbidzo a si ya gurupu, ndi ya iwe u woṱhe. Zwi pfe zwo ri ndo neta nga zwivhi, ndo neta nga zwivhi zwanga, Yesu, Yesu ndo vhuya ṱanganedze unga lufuno, Yesu, Yesu ndi aka. Uri Yesu ndo neta, ndo neta nga vhomatshonisa, ndo neta nga zwikolodo, ndo neta nga u tambula, zwino ndi khou vhuya iwe. Ndo mu wana o ima a tshi ri ḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho, nṋe ndi ḓo ni rula. O vha tshi zwi ḓivha zwa uri hafhaḽa tshifhambanoni ho vha na exchange, ene a tshi khou ṋea vhutshilo a tshi khou ṱanganedza lufu, ene a tshi khou ṋea mulalo a tshi khou ṱanganedza maṱhupho. Zwino zwo fanela zwa uri ri ye khaye. Vhaṅwe vho hwala zwivhi nga fhaḽa, vhaswa na vhone vho hwala zwavho, vhafumakadzi vho hwala zwavho. Musi Jesu a tshi vhidza a tshi ri ḓani ha nṋe noṱhe, roṱhe ri swike khaye uyu munna. Ano madekwana o lugisa malofha o shuluwa. Zwo sala kha nṋe na vhone. Vhana miyanga tshifhinga tsho fhela. Yesu u khou vhuya. Hedzi mvuselelo a si uri ho tou vuwa tshiṅwe tshithu. Muya wa Mudzimu u no khou ṱanziela zwa uri wa tshia Mudzimu yo fhela. Tshifhinga tsho fhela. Tsha u tamba tsho fhela. Tsha u tou sedza vhaṅwe tsho fhela. Tsha u lavhelesa mafhungo a vhaṅwe tsho fhela. Polotiki a dzi nga fheli. Mara lwendo lwau lu ḓo fhela. Lu ḓo guma nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. Hu ḓo swika ḽiṅwe ḓuvha ḽine hei ṋama wa ḓo tea u i bvula. Ndo ri ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula nda zwi humbula zwa uri magumo anga Mudzimu o ntsumbedza kale. Thi muya wanga wo no neta o maṱhupho a shango. Ḽiṅwe ḓuvha ndi khou rabela nda zwi pfesesa zwa uri hu ḓo vha na ḓuvha ḽine na nṋe nda ḓo dzhenavho. O ṅwana wa muyenga u tshi swika kha ino ḓuvha muya wau u ḓo vha wo tou itisa hani na? Ḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho. O lemelwa nga ano madekwana kha ḓe kha Jesu. O netaho kha ḓe kha Yesu. A re na zwivhi kha ḓe kha Yesu. Ṋamusi nga ano madekwana ndi ḓuvha ḽavhuḓi. Haleluya. Mudzimu wa Abrahama, Mudzimu wa Isaka na Jakobo, ndi a livhuwa Baba, ndi a livhuwa Mudzimu wa tshilidzi. Wo vhidza Mudzimu wanga, u ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshau Mudzimu wanga, vha re na zwivhi vha hangwele, vha re na malwadze kha a fhole, thaidzo dzi tandululwe nga Jesu Kristo wa Nazaretha. Ndi a livhuwa. Amen. Tenda kha Jesu, tenda kha, tenda kha Jesu, tenda kha Jesu. Zwoṱhe, zwoṱhe zwi a tenda, tenda kha tenda kha, tenda kha Jesu.